皆さん気をつけ。皆さん LL しましょう。そうしましょう。西国さんと一緒に歩こう。僕たちできる。絶対にできる。よくミラーを手に入れる。西国さんこありがとうございます。ありがとうございます。まあ、みんな大体50人ぐらいいます。で、こっちは最初は送り出し計画で、これがはい、近いさ。こんにちは。よろしくお願いします。お願いします。LL しましょう。そうしましょう。サクと一緒に歩こう。僕たちできる。絶対にできる。未来を手に入れる。サク。サクsegi。ありがとうございます。Nanti silakan banyak tanya ke beliau ya. Namanya Yamada Sacho. Nanti silakan banyak tanya seperti yang tadi saya jelaskan. Oke? Bisa dipahami ya? こんにちは。私はね、中央国際という組合の代表の山田と申します。はい。Beliau dari nama Kumiai Chukoku. Nama beliau adalah Yamada-san sebagai penanggung jawab Kumiai tersebut. 私のところはね、岐阜県にあります。岐阜県。はい。Beliau itu tempatnya di Gifu, di mana sebagai Cukup. はい、そうですね。そうですね。ちょうどね、私のところは三重県、愛知県、もうどこ行くにも大体近い、ちょうど間のところぐらいにあるんです。Karena beliau tempatnya ada di tengah-tengah, dekat ya, ke Miyake juga dekat, ke Aichi juga dekat, kemana-mana memang dekat gitu tempat beliau. この辺りに行く子って誰かいますか？ Ada yang ditempatkan di sana ada nggak?今ね、ちょっと今日もね、家の会社の方からの連絡があってね、寒いですって言ってたね。その中でね、雪降るんですよ、雪。Iya, katanya lagi dingin-dinginnya. そういったところでね、皆さんね、もうちょっとしたら日本に行くかと思いますけど、インドネシアとはやっぱり全然違いますね。Hai, karena memang sangat berbeda ya dengan Indonesia. Kalau kalian pergi ke sana dari cuaca sangat berbeda. もちろん言葉も、ね、季節も環境も全てにおいて違います。はい、lingkungan, cuaca, kosakata juga sangat berbeda kalau di sana. でね、私のところに来る子にね、みんな言うんですけどね、厳しいかもしれないけど、やっぱりあなたたちはね、我慢という言葉がとても大切になってきます。はい、banyak dari beliau juga yang di sana mungkin memang agak sedikit pedih gitu, sulit ya, tapi kita kan harus mengenal kata sabar gitu. これね、やっぱりあなたたちが日本に行ってもらうお金は日本円でもらいますよね。はい、kan kita dapat kalian nanti di sana uang itu berbentuk nominalnya yen. で、これも日本人ともうね、あんまりお金が変わらないんですよ。はい、dari segi jumlah mungkin dengan orang Jepang tidak terlalu berbeda gitu penghasilan. で、あなたたちがインドネシアから日本に来て給料を日本円でもらおうとすると、やっぱりね、日本の習慣、日本のルール、それに、
不満に思ってしまいますよね。Baik, otomatis ketika kalian ke sana, menjadi sana mendapatkan duit yen dari segala aturan ataupun kehidupan kebiasaan gitu, otomatis sama dengan aturan yang sana harus kalian patuhi gitu karena kalian berada dalam naungan yang sama juga di sana gitu. だからやっぱりね、その我慢してその後に楽しいことが必ずありますから。 Dan juga sabar, kalau misalkan sudah melewati sabar pasti banyak hal yang menyenangkan juga. 我慢して頑張れば会社は優しく認めてもらえます。 Kalau kita sabar gitu berjuang gitu, si perusahaan juga akan mengakui kita dan menjadi baik kepada kita gitu karena pengakuannya. 我慢して日本語を一生懸命勉強したら日本語ができる。そしたら日本のいろんなところに遊びに行けることができる。 Kalau bisa berbahasa Jepang yang jago, main ke tempat manapun di Jepang sangat bisa gitu. まず最初からあれしたいこれしたいと思うかもしれないんですけどまず頑張って、Mungkin nanti di Jepang saya ingin ini, saya ingin itu. Yang pertama harus dilakukan ya berjuang. 私のね、管理団体組合とは違うしいろんなところに行っていろんな会社に行ってだけどやっぱり今、日本で成功しているインドネシア人の実習生はみんなやっぱ最初我慢して努力してそれからやっぱり楽しいことをやってますね。 Beliau juga sebagai penanggung jawab UMI kan sering mengunjungi berbagai tempat dan ada yang dari orang Indonesia yang sukses di sana pun mereka berawal dari sabar berjuang baru bisa menikmati hasilnya. どうか自分の目的を、叶えてほしいと思う。 Pasti kita keinginan mengumpulkan keinginan pribadi pasti ada gitu keinginan kita. この中でね、たまたま私ねこうしてね突然お邪魔させてもらえたけどなかなかそういう機会もなかったと思うので今コロナでね日本人なかなか来ることができなかった何か何でもいい日本のことで組合とか会社のことを言われても僕分かりませんから、ざっくり日本のことで何かちょっと聞いてみたいっていうのがあればどうぞ今少しね誰かいたら。 Beliau juga datang ke sini ya tiba-tiba dan juga karena kesempatannya jarang juga karena ada corona kemarin-kemarin. Jadi kalau ada dari kalian yang ingin bertanya apapun tentang kumai atau apapun silakan saja. Dozo. 大丈夫ですか？ Daijoubu desu ka? Silakan. Kinchou shinaku te mo desu. Kyo sensei. Kyo wa Nihongo no hi desu kara minasan wa Nihongoを使います。 インドネシア語で喋ったら20円を払います。なかなか厳しいね。厳しい。はい、どうぞ皆さんから質問があればどうぞ。日本語で質問しなきゃいけないからね。しかし大丈夫でしょう、インドネシア語で話したいな。質問したいので大丈夫です。はい。なければね大丈夫ですけど、もうそのね、どこへ行く、どこの組合でどこの会社で行くかもう決まった人が、はい、決まった人はangkat tangan yang sudah dapat perusahaan. そう。じゃあみんなどこ行くの？何県に行きますか？Sobari-san, tempatnya di mana?福岡県。福岡県。福岡県。Sobari-san, kenal di sana? 静岡県。静岡県。静岡県。Dari-san? 福岡県。福岡県。Sobari? Zidan-san? 福岡県。福岡。福岡多いね。はい。多い。僕もね過去に何度か行きましたけどね、美味しい食べ物がねたくさんあるところですね。ちょっとねイスラムの子はね豚肉の問題があるから、ね、いろんなものを食べれなかったりするけど、鳥とかもね結構よく食べる地域ですから。はじめまして、私はカルヤ・パリラです。カルヤと呼んでください。19歳です。からはから来ました。どうぞよろしくお願いします。すみません先生、外国人は日本の大きい会社に働くことができますか？例えばヤマハとホンダとトヨタの会社です。できるかできないかって言われたらできますよ。だってトヨタにしてもヤマハにしても外国人
たくさん働いています。それはあなたが何を望みますかっていうところですね。それだけ大きな会社っていうと日本人でもそんなに簡単に入れない。でやっぱり本社と言われるところでいくと外国人いますけど、それはエンジニアとか、そういった形ですね。で実習生でそういったところに働きたいっていうと、実はそこから下の会社、トヨタの製造しているヤマハの製造をやってる会社っていう下の会社であれば実習生を使ってると。Itu kalau bilang bisa ya bisa gitu, karena ada juga di pusatnya yang orang asing seperti Indonesia gitu, mungkin bagian engineering, tapi kan masuknya juga susah. Orang Jepang pun mau masuk ke sana susah. Jadi apa harapan yang diharapkan dari si anaknya? Terus kemudian bisa juga kalau di Susei, tapi di anak-anaknya mereka gitu, anak-anak Yamaha, anak Toyota kan banyak cabangnya tuh. Untuk di pusatnya itu susah kalau bukan tidak ada skill khusus gitu di sini. ありがとうございました。すみません先生、一緒に座ってもいいですか？はい、どうぞ、この人が。はい、質問があります。はい、どうぞ。こんにちは。こんにちは。はじめまして。私の名前はアウラリフキセプティアナです。ピフキと呼んでください。スバンから来ました。どうぞよろしくお願いします。すみません、社長、質問があります。5年間まで日本で働きたかったら条件は何ですか？みんなね、やっぱ長く働きたいっていうことで最近多いですね。5年間とかもっと10年間とか。まず、ね、条件はって言っても、実は条件って言っても最後にテストがありますけど、それは難しくないです。一つ条件がって言えば、まずあなたが3年間どれだけ頑張りますか、というところです。5年間ということはおそらく3年終わって実習生の3号でプラス2年間ですね。で今日本の会社で実はね、この5年やっぱりいらないかなっていう会社がとても多いです。これはやっぱり途中でね、頑張らない方が多くなっちゃうんですよね。Jadi sebenarnya tidak ada syarat khusus ya pada tes doang gitu. Tapi masalahnya selama 3 tahun itu kamu tuh seberjuang apa sih gitu selama 3 tahun di sana tuh, kenapa untuk diperpanjang tuh alasannya apa, appealnya apa gitu. Dan juga ada sih beberapa perusahaan juga yang apa ya 5 tahun nggak perlu deh nih gitu, 3 tahun aja gitu. Seberapa berjuang, kalau syarat khusus sebenarnya nggak ada. ありがとうございます。皆さんにね、やっぱ今僕のところにもいるんですけど、いいですよ。すみません、社長、一緒に仕事をお願いします。どうぞ。ありがとうございます。やっぱね、長く日本で働きたいから最初の3年間一生懸命頑張って、そうするとその結果、この子は残していきたいな、逆に会社からね、お願いされます。プラス2年どうですかとか、特定技能でどうですか、こうなるとトラブルもないし、会社も優しいですよね。Sebenarnya kan kalau misalkan 3 tahun ingin ditambah 2 tahun, umumnya kalau kita berjuang selama 3 tahun, si perusahaan yang pengen, anak ini ditambah aja lah jadi 2 tahun gitu. Sebenarnya dari kita sendiri yang bagus, kelakuannya baik, mereka yang ingin gitu, tidak ada syarat apapun, justru mereka yang minta gitu. 強いて言えばそうですね、よく頑張る子、あとは後輩を、ね、優しく指導できるし、後輩をちゃんと指導できる子、この辺りはやっぱりみんな会社からどうぞぜひ残ってほしいって会社側からお願いする子がね。はい、dan juga kalau misalnya di sana kalian bisa membimbing kohai kalian, junior kalian dengan baik selama 3 tahun, ini baik nih gitu, bisa ngajarin dengan baik, nggak ada masalah juga, pasti mereka menginginkan anak yang seperti itu. Hai, Sir-san, semua. すみません、質問があります。こんにちは。はじめまして。私の名前はチトラデワキです。チトラと呼んでください。力から来ました。どうぞよろしくお願いします。女性のために仕事がありますか？何の仕事ですか？女の女性の方ね、たくさんありますよ。今ね、ちょうどヨヨの社長とね、話したんですけど、私の組合実は女の子は多いんですよ。はい。Tadi udah bilang sama Pak Yon tadi pas lagi meeting juga, justru UMI beliau tuh paling banyak justru perempuan katanya, nyarinya perempuan.
で、その内容がっていうと、一つは養鶏、私のところはね、その卵をね、パックする。 peternakan そういった会社とか、水産をね、ちょっとするところ。Nah, juga pengolahan makanan juga katanya ada di beliau, tapi kebanyakan perempuan di beliau. あと惣菜、そういった Oh, kayak ya kayak buat makan lengkap nasi gitu juga dibuat seperti itu. 私の中ではどちらかというと女の子の方をよく探してますね。 Nah, justru beliau itu kebanyakan carinya perempuan. ありがとうございます。中にはね、女の子っていうとね、僕もちょっと困ったお客さんから困った依頼があるんですけど、女の子限定でね、体の大きくて力の強い女の子を探してくださいってあるんですよ。これね、実はインドネシアの子ってね、やっぱり体がね、小さい子が多いので、Hai, jadi kalau ada permintaan juga gitu, karena pengen yang kuat-kuat juga dicari perempuannya juga, kadang ada perusahaan yang minta seperti itu sih. そんなね、会社ね、実は20キロぐらいのものを持って歩かなきゃいけないんですよ、女の子はね。それは男の子の仕事でしょって言うんだけど、いや、女の子がいいって、そういうのを探すの苦労がするんで、はい、そんなとこ行きたいって言っていう子がいたらね、ぜひ声かけてほしいな。Karena memang kadang ada yang cari kayak misalkan perempuan yang bisa ngangkat sambil jalan berat 20 kilo, kata oh itu kan buat laki-laki. Enggak, saya pengen perempuan yang kayak gitu, katanya. Kadang ada yang seperti itu permintaan juga. そういったようにね、いろんなことがあります。諦めずにね、まずは頑張って、で面接、これからね、面接してない子がたくさんいると思うんですけど、ね、ちょっとしたアドバイスじゃないですけど、やっぱりね、笑顔がね、みんな怖いし、そう緊張するんですよね。これ緊張しますよ。日本に行けるかどうか、お金があるかどうか、すごいあなたたちの人生がね、変わりますから。はい。Dan yang pertama yang harus perlu, kan kalian kebanyakan belum message nih gitu, sebelum interview sebisa mungkin ya jadi pribadi yang santai gitu, senyum. Kalian terlalu tegang, orang Jepang itu tegang gitu. Jadi santai aja gitu. だけどね、やっぱりね、選ばれる子っていうのはね、笑顔、笑顔が大事かな。Jadi yang terpenting alasan untuk bisa dipilih itu adalah tersenyum, gitu, senyum, santai, jangan ngakak, santai. 男の子もそうだよ。なんだかんだ言ってね、やっぱり自分の性格があるかもしれないけど、やっぱり笑顔という言葉がはっきりできる子はやっぱり選ばれるかな。Meskipun kalian merasa punya karakter masing-masing ya, tapi tetap ketika kita akan interview ya kita harus senyum. ぜひね、頑張って日本に行ってお金たくさん稼いで、ね、インドネシアで、ね、楽しく過ごせるように頑張ってください。Hai, berjuang juga supaya bisa ke Jepang, bisa nabung juga agar bisa terpakai di Indonesia nantinya. Kata kudasai. Hai, Mas. 最後に、質問があります。こんにちは。はじめまして、私の名前はアフマド・プラディア・ラマダンです。アディト・呼んでください。20歳です。インドネシアのカラワンから来ました。どうぞよろしくお願いします。すみません、質問があります。社長の命令がわからないとき、何回も質問するのは大丈夫ですか？怒られますか？そうですね。あまり何回も質問するとね、そのうち社長怒るかもしれません。ですから、そういった場合なかなか難しいんですけどね、日本人としてもね。まずはですからそれが分かるように、日本語を勉強することですね。で、ちょっとかわいそうなことがあるんですけど、例えば福岡へ行く、静岡に行くっていうでしょ、方言があるんですよ。で、この中でみんなやっぱり勉強しているのは標準の言葉、東京で
まあ、東京弁じゃないですけど、まあ、標準語、普通の言葉を使う。でも、もう福岡とかっていうと、もう言葉がね、違ってくるんですよね。はい。広島なんかそうよね、先生。はい、そうです。全然言葉ね、全然違うだから嫌な側、一番多いですね。嫌な側。僕らでもね、わからないことがあるんですよ。でそんな時はね、もうこれはね、このヨヨン先生とかね、学校の先生、管理団体の組合の人にお願いして、標準語でお願いしますって最初に言ってください。Jadi sebenarnya kalau misalkan di sana kan pasti kalau dimarahin pasti kalau terus-terusan nggak ngerti-ngerti. Tapi kan kadang mereka menggunakan bahasa daerah dialeknya masing-masing gitu. Kayak misalkan di Shizuoka, di Fukuoka mereka punya dialeknya masing-masing yang kita sendiri nggak ngerti atau orang Jepang pun nggak ngerti. Nah saat itu bilang aja pakai bahasa standar aja, Hyojun, pakai bahasa standar aja gitu ngomongnya. Kalau kita nggak ngerti ketika mereka ngomong pakai dialek daerah masing-masing. はい、ありがとうございます。私の組合の会社の人はね、みんなそういうのお願いします。最初はね、なるべく標準語でお願いしますねって言って。Hai, sama di Kumai Belo juga gitu, sebisa mungkin pakai bahasa standar Jepang aja loh. まずは標準語を一生懸命勉強してみて。はい、jadi yang standarnya benar-benar harus dipelajari dulu aja. あとアニメのことは大丈夫ですか？ Renalisa? よくね、質問って言うと、Yosuke, Ray!